أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugünlerde Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın zikri devam ediyor. Bu konuda bugün dahi ben beyan edeceğim. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh beyan ediyor. Hazret konusunda bir rivayet vardır. Kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir buyruğuna göre Hristiyanları ve Yahudileri Yemen'den çıkardı ve onların topraklarını zorla almadı, hatta satın aldı. Bu konuda diyor ki Yemen'in toprağı Hristiyanlar ve Yahudilerin elindeydi. Haraci idi. Yani Hazreti Ömer radıyallahu anh o toprağı aldı onlardan ve Arap adacıklarından onları çıkardı. Bu haraci toprak olmasına rağmen hükümet onun sahibi sayılıyordu. O toprak onlardan zorla almadı, onlardan satın aldı. Fethül Bari'de, Şerh-i Buhari'de bir hadis vardır. Yahya bin Said rivayet eder. Hazreti Ömer Necran'ın müşrikleri ve Yahudileri ve Hristiyanları oradan çıkardı. Ve onların topraklarını ve bahçelerini satın aldı. Bu bellidir ki Yahudilerin tarlası uşri olamaz. Çünkü uşri olursa sahibi bir Müslüman olacak. Onlardan satın almanın bir sorusu yoktu. Haraci idi. Hindistan'ın toprağında haraci deniliyor. Fakat Hazreti Ömer radıyallahu anh haraci diyerek hükümet onun sahibidir diyerek onu zapt etmedi. Onu satın aldı. Birisi diyebilir ki ne haraci ne de üşri başka bir çeşit bir toprak olacak diyebilir. Bu da yanlış bir düşünce ve İslami şeriatın bilgisizliğinin bir alameti olacaktır. Üşri ve haraci dışında İslam'da başka bir toprak yoktur. İlla ki boş olsun ve onun sahibi bir tek kişi olmasın. Onun için lazimen Yahudiler ve Hristiyanlar ve müşrikler Necran'ın toprakları ya haraci idi yahut da uşri idi. Fakat her iki durumda onların sahibi Hazreti Ömer onların ellerinde olanlara kabiz olduğunu beyan etti ve onlardan satın aldı. Yani kimin elindeyse onun sahibidir diye saydı ve onlardan satın aldı. İslam'da savaş esirleri dışında köle yapmadan bahsederek Hazreti Müslim radıyallahu anh şöyle diyor. Allah-u Teala der ki turiduna arada dünya. Ey Müslümanlar, diğer insanlar gibi siz de istiyor musunuz ki kuvvetinizi çoğaltasınız diye mi istiyorsunuz? Vallahu yuridu
وَلَوْ يُرِيدُ الْآخِرَةِ Allah-u Teala bunu istemiyor. Dünyanın ya tabi olun. O istiyor ki sizi öyle buyruklara tabi etsin ki sonun için sizin için hayırlıdır. Ve gelecek cihanda Allah-u Teala'nın rızasına sizi nail edecek. Ve Allah-u Teala'nın rızası ve sonucunun iyi olması için bu buyruk sizin için daha iyidir. Ki savaş esirleri dışında, savaş esnasında yakalananlar dışında başka birisini esir almayın. Savaş esirlerinde başka bir çeşit esir yapmak haramdır. Caiz değildir. Bu buyruğa göre İslamiyet'in başlangıçta amel ediliyordu. Başlangıçta Hz. Ömer radıyallahu anh'ın hilafet devrinde bir defa Yemen taifesinin bir delegesi geldi ve şikayet etti. İslam'dan önce Mesihler bize savaşsız bizi esir aldılar. Biz azat kabileler idik. Bu kölelekten bizi kurtarın. Hz. Ömer radıyallahu anh buyurdu. Bu İslam'dan önceki bir hadisedir. Ancak ben yine araştıracağım. Eğer sözünüz doğru çıkarsa hemen siz serbest bırakılırsınız. Fakat buna mukabil Hz. Müslim bugünkü Avrupa'dan ile karşılaştırıyor. Bu İslami talimat idi. Hz. Ömer ona amel ettirdi yahut bu konuda onlara teselli verdi. Ancak buna rağmen Avrupa'da ne oluyor? Avrupa kendi ticaret ve ziraatlerini çoğaltması için 19. yüzyılına kadar köleliği devam ettiriyordu. Şüphe yoktur ki İslam'ın tarihinden gayri İslami esirliklerinden bahsediliyor. Fakat yine de köleler vasıtasıyla ülke olarak ilerlemek mal bakımından İslam'da ilerlemek konusunda hiç bahsedilmiyor kölelik vasıtasıyla. Hz. Ömer zamanında kıtlık oldu bir defa. Medine ve onun etrafında çok kuvvetli bir kıtlık oldu. Rüzgar estiği zaman toprağı kaldırıyordu. O yüzden onun adı Amr Ramada denildi. Os bin Aris babasından rivayet eder. O yılın adı Ramur Ramada yani külün yılı beyan edildi. Çünkü o sene yağmış olmayışından dolayı toprak siyahlaştı. Hezan bin Hişam babasından beyan eder. 18 Hicri'de insanlar hac dönüşünde çok eziyet gördüler. Ülkede kıtlık vardı. Hayvanla helak oldular ve insanlar açlıktan ölmeye başladılar. Sonunda insanlar farelerin çukurlarını açıyorlardı ve içinde ne var buluyorlar, sonra çıkarıp yiyorlardı. Amr bin Asa Amr Ramada'da Hazreti Ömer'e mektup yazdı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın kulu Ömer Ömür-ül Müminin tarafından Asi bin Asi'ye doğru sana selamet olsun ama bad sen benim ve buradaki insanı öldüğünü mü görüyorsun benim yanındakilerini ve sen diri kalasın ve senin yanındakiler diri kalsınlar, canlı kalsınlar, biz ölelim, bir yardım eden var mı? 3 defa yazdı. Yardım, yardım, yardım. Buna cevaben Amr bin Alas yazdı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah dışında ibadet layık başka bir zat yoktur. Onun kulu tarafından amma bad size yardım geldi. Belli bir müddet bekleyin. Ben size bir kafile gönderiyorum. Devele kafilesi. Onun birinci devesi sizin yanınızda olacak ve onun son devesi benim yanımda olacak. Yani o kadar büyük kafile olacak. Mısır valisi Hazreti Ömer bin Alas 1000 tane deve gönderdi.
yağmur ve tahıl bunun dışındaydı. Hazreti Sa'd 3000 deve gönderdi. Elbiseler bunun dışındaydı. Şam Hazreti Emir Muaviye Suriye'den 2000 deve gönderdi. İlk un geldiği zaman Hazreti Ömer bin Hattab Hazreti dedi ki kafile mani olarak Badiye'ye doğru gönder. Etrafta köylerde yaşayanlara önce ver. Onlar arasında dağıt. Allah adına yemin ediyorum. Mümkündür ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yolculuğundan sonra böyle belki bir günler görmemiş olasınız. Onun için elbise yap ve deveyi kes ki onun etisini yesinler ve onun yağını götürsünler. Bekleme. Desinler ki biz de yağmura kadar bekleyeceğiz. Onlar un yapsınlar ve toplasınlar. Allah-u Teala daha sonra onlara el açıklığı versin. Hazreti Ömer yani bir şeyler onu yesinler. Hazreti Ömer diyor ki onun münadisi ilan ediyordu. Her kim istiyorsa yemek zamanında hazır olsun, yemek isterse öyle yapsın. Ve kim istiyorsa yemek onun için ve ailesi için kifayet etsin, o gelsin ve buradan götürsün. Hazreti Ömer insanlara sarid bir çeşit yemektir veriyordu. Zeytun olurdu birlikte, un ile birlikte develer kesiliyordu. Hazreti Ömer birlikte yiyordu insanlar gibi. Abdullah bin Zeyd bin dedesinden Aslam'dan beyan eder. Hazreti Ömer durmadan oruç tuttu. Amur Ramada günlerinde akşamleyin yemek getiriliyordu kendisine. Zeytun yağı ile birlikte olurdu. Bir gün deve kestiler ve insanlar yedirdiler ve güzel kısmı Hazreti Ömer için sakladılar. Hazreti Ömer'e getirildiği zaman içinde güzel parçalar vardı. Hazreti Ömer dedi ki nereden geldi bu? Denildi ki ey Emirül Muminin bu bugün kestiğimiz develerdendir. Sordu ki yazık. Ben ne kadar kötü bekçi olacağım. Onun iyisini ben yiyeyim ve insanlar onun kötüsünü yedireyim. Bunu kaldırın. Başka bir yemek getirin bize. Yemek ve yağ getirildi. Kendi eliyle kesti. Serid yaptı. Ve kölesine dedi ki ey Yarfa iyiliğin olsun. Bu piyaleyi eve götür. Samak bir bahçe vardı. Hurma bahçesi Hazreti Ömer'in sahibiydi. Vakfettiydi. 3 günden beri ben onlara bir şey vermedim. Ve onların karnı açık olacak. Bunu onlara ver. Hazreti Ömer'den mervidir. Kıtlık günlerinde. Hazreti Ömer yeni bir şey yaptı. Daha önce yapmıyordu. İnsanları yatsı namazını kıldırarak evine girerdi. Ve bütün gece namaz kılardı nafile. Sonra dışarı çıkar ve Medine'nin etrafında dolaşırdı. Bir gün sahurda ben onun şöyle dediğini gördüm. Allahümme la tacal halaka ummata Muhammedin ala yedeyya. Ya Rabbi benim elim vasıtasıyla Muhammed'in ümmetini helak etme. Muhammed bin Yahya bin Habban beyan eder. Kıtlık günlerinde Hazreti Ömer yanında bir yemek getirildi. Birisini çağırdı. Kendisiyle birlikte bedevi oturdu ve yemek yemeye başladı. Çabuk yağ almaya başladı. Hazreti Ömer dedi ki sen öyle yiyorsun sanki hiç yağ görmemişsin. O dedi ki evet. Ben kaç günden beri ne yağ yedin ne de zeytun ne de başka birisinin yediğini gördüm. Bunu dinleyerek Hazreti Ömer yemin etti. Et
satmayacak ve yağ yakmayacak insanların eskisi gibi el açıklığına geçince kadar. Babasında rivayet eder Hazreti Ömer ne et yedi ve de yağ yemedi. Sonunda insanlar açıklığa kavuştular. El açıklığa. Yalnız yağ yediğinden dolayı karnından ses çıkıyordu. Hazreti Ömer diyordu ki sen ne kadar ses çıkarırsan çıkarma. İnsanlar el açıklığına kavuşunca kadar sana başka bir şey vermeyeceğim. Eski yemeği benden isteme. İyad bin Halife der. Biz kıtlık gününde Hazreti Ömer'i gördüm. Rengi siyahlaştı. Halbuki daha önce beyaz idi. Biz dedi ki bu nasıl oldu? Ravi dedi ki Hazreti Ömer süt ve yağ yerdi. İnsanlar kıtlığa girince bunları haram etti kendisine. İnsanlar refaha kavuşuncaya kadar. Hazreti Ömer yağ ile birlikte yemek yedi. Rengi değişti. Ve aç kalınca daha da koyulaştı onun rengi. Usama bin Zeyd bin Aslam dedesinden rivayet eder. Biz derdi ki eğer Allah kıtlık yok etmezse Hazreti Ömer Müslümanların üzüntüsüyle ölecek. Zeyd bin Aslam babasından rivayet eder. Kıtlık günlerinde bütün Arabistan'dan insanlar Medine'ye geldiler. Hazreti Ömer onlara emir etti. Orada onlara yemek versinler. Medine'nin etrafı içinde görevliler gönderdi ki her akşam haber veriyorlardı onlar etraftan. Sabahtan akşama kadar kendisine getiriyorlardı. Medine'nin değişik yönlerinde bedeviler vardı. Bir geceleyin insanlar yemek yedikten sonra Hazreti Ömer dedi ki bizimle akşam yemeğini yiyenleri saydılar. 7.000'e yakın insan vardı. Sonra dedi ki gelmeyenleri ve Medine ve çocukları dahi sayın. Saydılar 40.000 oldu. Birkaç gün sonra bu çoğaldı. Tekrar sayıldı. Kendisiyle birlikte yemek yiyenlerin sayısı 10.000 ve diğerlerin sayısı 50.000 oldu. Aynı şekilde bu devam etti. Sonunda Allah-u Teala yağmur yağdırdı. Yağmur yağınca Hazreti Ömer'i gördüm. Kendi amirlerini emretti. Hepsine evlerine geri göndermek için onlara tahıl verin ve binek dahi verin. Biz gördük ki Hazreti Ömer kendisi onlara yolcu ediyordu. Durum iyileşince. İnsana geldiydi açlıktan dolayı şehire. Yemek veriyorlardı burada. Yemek iyileşince, durum iyileşince, yağmur yağınca tarla olabiliyordu. Tahıl. O zaman dedi ki eve gidin ve çaba sarf edin ve tarlalarınızı ekleyin. Tarih-i Taberi'de bu kıtlığın sona ermesi konusunda var. Adamın birisi rüya gördü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dikkatini çekti. Hazreti Ömer insanlara ilan ettirdi. İstiska namazı kılınacak. Hazreti Ömer dedi ki musibet sona erdi. Şimdi inşallah sona ermek üzeredir. Dua edebilen kavim varsa onlar musibeti yok oldu demek ki. Diğer şehirlerin valilerine dahi mektuplar gönderdi. Medine ve onlardaki etrafı için Allah'ın kulları için istiska namazını kılın. Çünkü onlar musibetin sonuna yaklaştılar. Hazreti Ömer Müslümanları istiska namazı için topladı insanları. Hazreti Abbas'ı alarak geldi. Kısa bir konuşma yaptı ve ondan sonra namaz kıldırdı. Sonra oturdu ve dua etmeye başladı. Allahümme iyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Allahümme gfir lana varhamna varza anna. Ey Allah, yalnız senin ibadetini yapıyoruz ve senden yardım diliyoruz. Ya Rabbi bizi affeyle. Bize merhamet et. Bizden razı ol. Bundan sonra geri döndü. Daha evine gitmemişti ki yağmur yağmaya başladı ve su topladı.
Bir rivayete göre Hazreti Ömer dua ederken arz etti. Ey Allah, senin peygamberin zamanında bize kıtlık olduğu zaman senin peygamberin yüzü suyu hürmetine dua ederdik. Sen bize yağmur yağdırırdın. Şimdi bugün senin peygamberin amcasının yüzü suyu hürmetine arz ediyoruz. Bizim kıtlığımızı gider ve bize yağmur yağdır. İnsanlar daha evlerinden ayrılmamışlardı ki yağmur başladı. Abdullah bin İbrahim'den Cami-i Nebevi'de zikir var. Orada saflar nasıl başladı, serildi. Önce namaz kılıyorlardı yerde, toprakta ve alnına dokunuyordu toprak. Bunlar İbrahim bin de rivayet eder. Cami-i Nebevi'de ilk safı seren Hazreti Ömer bin Hattab idi. İlk insanlar başlarını secdeden kaldırdıkları zaman kendi ellerini silerlerdi. Bunun üzerine saf sermelerini emretti. Akik'ten getirildi ve Cami-i Nebevi'de onlar serildi. Akik bir vadinin adıdır. Medine'nin kuzeyden başlayarak kuzey batısına kadar 150 kilometrelik uzun, çok uzun bir vadidir. Hazreti Ömer zamanında 17 Hicri'de Mescid-i Nebevi genişletildi. Hazreti Abdullah bin Ömer de rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devrinde cami küçük kerpiçlerden idi. Hurma ile yapılmıştı ve direkler dahi hurmadan idi. Hazreti Ebu Bakır Siddik aynı durumda bıraktı ve bir genişlik yapmadı onda. Hazreti Ömer yeniden onu yaptırdı ve genişletildi ve onun durumunda bir değişiklik yapmadı. Aynı şekilde yaptırdı. Çatı hurma ağacından idi. 17 Hicri'de onu tamamlattırdı. Ondan sonra 100 çarpı 100 zira yani 50 çarpı 50 ve 70 çarpı 60 metre oldu. Bundan belli oluyor ki Hazreti Ebu Bakır zamanında dahi Cami-i Nebevi aynı kaldı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki gibi. Hazreti Ömer'in yeni binasıyla genişletildi. Abu Said Hudri'nin rivayeti var. Hazreti Ömer emretti. Yeniden yapılsın cami. Ve insanlara yağmurdan korunsunlar. Fakat fazla süslemeden uzak duralım. Çünkü bu süsleme insanı için musibet çıkarıyor. Hazreti Ömer fazla para harcamadı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yaptıysa aynı şekilde camiyi yaptırdı, genişletirdi. Genişletme zamanında etraftaki evleri satın almaya çalıştı. Kuzeyden ve güneyden ve batı yöndeydi bunlar. Bazı kimseler rıza ile kendi topraklarını verdiler. Bazıları için Hazreti Ömer mal vererek satın aldı. Böylece satın alarak camiye kattı o toprağı. Hazreti Ömer zamanında sayım yapıldı. Ya kendisi yaptırdı. Ve yemek dahi veriliyordu insanlara. Bu konuda Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh yazmıştır. Bu konuda İslam hükümetinin intizamı, düzeni nasıl yürüyordu ve ne değişiklikler oldu, yeni şeyler neler oldu intizami konularda. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine gelerek ilk iş bunu yaptıydı. Mal sahibi olmayanlara mal dost yaptı. Ansar mal sahipleriydiler ve Ansar malsız idiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ansar ve muhacirler arasında muahat yani kardeşlik kurdu. Ve
paralı olana parasız olanıyla birleştirdi. Ve de bazı kimseler o kadar gulub yaptılar, mübalağa ettiler ki para bir yana, bazı kimselerin eğer 2 tane karısı varsa muhacirler için dediler ki onlar için bir karısını boşamaya razıdırlar. Onlar evlensin onunla. Bu eşitliğin ilk örneğiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de onu kurdu. Çünkü hükümetin temeli Medine'de kurulduydu. O devirde daha fazla para olmuyordu. Durum buydu ki zengin ve fakir öyle birleştirilsin ki her bir insana yemek için bir şey bulabilsin. Sonra bir savaş esnasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu yola başvurdu. Şekli değişti. Bir savaş zamanında kendisi öğrendi ki bazı kimsenin yanında yemek kalmadı. Eğer varsa da çok az. Bazılarının yanında çok vardı. Bu durumu görerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kimin yerinde her ne varsa getirsin. Bir yerde buluşturulsun. Hepsi getirildi. Ve orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem herkese payı verdi. Yani burada herkese yemek verilmeli. Mümkün olduğu kadar ayrı ayrı yediler. Fakat mümkün olmadığı zaman bazı kimseler aç kalmaya devam edecekler. Tehlikesi duyunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki şimdi ayrı yemeğe izniniz yok. Herkes bir yerden eşit olarak yemek bulacaklar. Bu duruma göredir. Karar verildi. Sosyalizm ya komünizmin temeli atılmamıştı. Onların düşüncesi yürürlüğe konmamıştı. Eshablar diyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu buyruğuna göre biz katı bir şekilde amel ettik. Bir hurma dahi olsaydı biz onun yemeğini haram sayardık ve rahat durmazdık. Onu merkeze göndermedikçe. Bu ikinci örneğiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gönderdiği ikinci örnek. Durum kötü oluncaya kadar hep böyle davranılırdı. Bu örnek böyle bir örnek ileri sürdü. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında para dahi geldi. Ve İslamiyet için hazineler açtı Allah-u Teala. Fakat Allah-u Teala diyordu ki bu konuda detaylı nizam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra yürürlüğe konsun. İnsanlar demesinler ki bu yalnız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in özelliğiydi. Başka birisi onu cari edemez. Bu paralar gelince eski nizam cari oldu. Fakat daha sonra dahi Allah-u Teala onu cari tuttu. Böyle o nasıl? Diyor ki bir tarafta Allah-u Teala kendisi vasıtasıyla bir örnek ileri sürdü. Diğer taraftan Medine varır varmaz Ansarlar kendi mallarını onlara sundu. Muhacirlerin önüne. Muhacirler dediler ki biz parasız almayacağız. Bu toprakları bir çiftçi olarak çalışacağız ve sizin payınızı size vereceğiz. Fakat muhacirler tarafından bir istek idi. Ansarlar kendi mallarını vermek konusunda tembel davranmadılar. Bu da öyledir ki birisi versin ama başkası almasın. Hükümetin suçu olmuyor bunda. Denilecek ki hükümet verdi. Şimdi başkasının niyeti vardı. İster alsın ister almasın. Aynı şekilde ansarlar herkese verdi. Bu ayrıdır ki muhacirler vermediler. Her neyse. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bu iş başladıydı. Sonunda Bahreyn'in kralı Müslüman olduğu zaman ona direkt talimat verdi. Ellerinde tarlası olmayan birisine 4 dirhem ve elbise ver. Ki onlar aç kalmasınlar. Ondan sonra para gelmeye başladı Müslümanlara. Çünkü Müslümanlar az idiler. Para fazlaydı. Onun için o zaman gerek olmadı. Yani yasaya. Çünkü ihtiyaç tamamlanmış oldu. Usul şudur ki tehlike olduğu zaman yasa yürürlüğe konsun.
olmasa o zaman izin vardır ki hükümet o yürürlüğe koysun, hükümet yahut koymasın o yasayı. Sonra ben başlangıçta beyan etmek istiyordum. Arada başka detaylar girdi. Şimdi şudur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra bu nizam nasıl yürürlüğe kondu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince Müslümanlar dünyanın değişik köşelerine yayılmaya başlayınca gayr kavimler dahi Müslüman oldular. Arapların bir topluluk, bir kavim şeklindeydiler ve eşitlik vardı onlar arasında. İslam düşmanlara dahi ulaşınca değişik kavimler İslam'a girmeye başlayınca onlar için yemek çok zor oldu, yemek vermek. Sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh sayım yaptırdı bütün ülkelerde ve rationing sistem Banu Umayya zamanına kadar herkese yemek veriliyordu devlet tarafından. Avrupalılar dahi kabul ediyorlar ki ilk olarak sayım Hazreti Ömer radıyallahu anh yaptırdı. Ve kabul ediyorlar ki Hazreti Ömer ilk sayım halktan, vatandaştan para almak için değil, onların gıdası için yaptırdıydı. Ve hükümetler yük şeyinde sayım yaptırıyorlar ki insanlara vergi koyalım ve askerde hizmet edelim. Fakat etsinler. Fakat Hazreti Ömer bu gayeyle yaptırmadı. İnsanlar özveride bulunsunlar. Aksine şu bakım için, şunun için yaptırdı ki onlara yemek verelim. Bakalım ki kaç kişi var ve ne kadar biz yemek vermeliyiz. Sayımdan sonra bütün insanlara belli bir nizama göre gıda veriliyordu. Ve geri kalan ihtiyaçlar için onlara aylık olarak para veriliyordu. Ve bu konuda o kadar dikkatli davranılıyordu ki Hazreti Ömer zamanında Suriye fethedildiği zaman orada zeytinyağı geldiği zaman bir defa insanlara dedi ki her birisi almaya başladı. İnsanlara dedi ki zeytun ile benim karnım şişiyor. Hazreti Ömer dahi alıyordu ondan. Dedi ki ben onu fazla kullanırsam benim karnım şişiyor. Sonra bana izin verin ki benim maldan aynı şekilde yağ alayım. Ne kadar değerli un ise zeytin. Bu ilk adım idi insanların ihtiyaçları için. Ve bellidir. Eğer bu nizam yürürlüğe konsa ondan sonra başka bir nizama gerek kalmıyor. Çünkü bütün ülkenin ihtiyaçlarının sorumlusu hükümet olacaktır. Onların yemeği, onların içeceği, onların giyecekleri, talim ve onların hastalıkları, onların barınakları vesaire. Hepsi İslami hükümetin sorumluluğu olacak. Eğer bunlar tamamlanırsa bu ihtiyaçlar başka hiçbir sigortaya gerek kalmayacak. Sigorta yaptırıyorlar insanlar. Çocuklar için bir şeyler bakalım yahut biz kazanamadığımız zaman onları ihtiyaçlarımızı giderelim. Hükümet sorumluluk alırsa o zaman hiçbir sigortaya gerek kalmayacak. Müslüman diyor ki ancak daha sonra gelenler demeye başladılar. Bu kralın rızasıdır. İster versin ister vermesin. İslami talimat daha girmemişti. Yürürlüğe konmamıştı. Ondan sonra eski diğer krallar gibi onlar raiç oldu. Onların yolu. İslami hükümetin her insanı için yemek ve elbise verme konusunda Hz. Müslim Maud radıyallahu anh beyan ediyor. İslami hükümet mallara sahip olduğu zaman her bir insanın yemek ve giyecek verdi ona. Beyan edildi ki Hz. Ömer radıyallahu anh zamanında nizam tamamlandığı zaman İslami talimatına tabi olarak her vatandaşa için yemek ve elbise vermek hükümetin sorumluluğuydu ve onlar bunu yerine getiriyorlardı. Hz. Ömer zamanında bu gaye için sayım yaptırdı.
ve और वो अपने इस फर्ज को पूरी defterlerde bütün insanların isimleri yazıldı. Avrupalı yazarlar dahi kabul ediyorlar. Daha önce zikri geçtiği gibi. Sayım Hazreti Ömer zamanında yapıldı. İlk sayım Hazreti Ömer yaptırdı. Ve o defter nizamını yürürlüğe koydu. Onun gayesi şuydu ki her bir insana yemek verilsin. Ve gerekliydi ki bilsin hükümet kaç kişi bu ülkede vardır. Bugün deniliyor ki Sovyet Rusya fakirlerin yemek ve giyeceklerini verdi. Halbuki ilk olarak İslam bunu yürürlüğe koyduydu ve fiili olarak Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında her köy, her kasaba ve her şehrin vatandaşlarının isimleri yazılıyordu defterde. Her vatandaşın karısı, çocukların ismi ve sayısı yazılıyordu. Sonra herkes için gıdanın bir sınırı vardı ki az yiyenler dahi idare edebilsinler ve fazla yiyenler dahi kendi isteklerine göre yiyebilsinler. Tarihlerde zikir vardı. Hz. Ömer radıyallahu anh başlangıçta karar verdi. Onlarda süt veren çocuklara bakılmamıştı. O zaman tahıl yoktu. İnsanlar sütünü kestirdikleri zaman. Daha önce geçen hutbemde beyan ettiğim gibi bir gece Hz. Ömer radıyallahu anh insanın durumunu öğrenmek için tur ediyordu. Bir çadırdan bir çocuğun ağlama sesini duydu. Hazreti Ömer orada durdu. Fakat çocuk ağlıyordu. Anne onu avutuyordu ki uyusun. Çok zaman geçti. Hazreti Ömer radıyallahu anh o çadırın içine girdi ve kadına dedi ki niye ona süt vermiyorsun? Uzun zamandan beri ağlıyor. Kadın kendisini tanımadı. Dedi ki Ahmet bir insandır. Cevaben dedi ki sen bilmiyor musun? Ömer verdi ki süt kesilmiş olanlara gıda verilmesin. Biz fakiriz, biz darda geçiriyoruz. Ben bu çocuğun sütünü kestirdim. Bir Beytülmal'dan bir tahıl alabilelim. Eğer ağlıyorsa yağlasın, Ömer'e yağlasın. Böyle karar verin. Hazreti Ömer oradan çıktı. Gecede üzüntüyle diyordu. Ömer, kim bilir sen bu yasayla kaç milyon çocuğu öldürdün. Gelecek nesli zayıflattın. Onların günahı senin üzerindedir. Geldi bir un turbasını aldı. Adam elbise dedi ki ben taşıyayım. Hazreti Ömer dedi ki hayır. Suç benimdir. Gereklidir ki onun cezasını ben çekeyim. Aynı onu kadına götürdü ve ikinci gün emretti. Çocuk doğduğundan beri onun için tahıl verilsin ona. Çünkü onun annesi ona süt veren fazla gıdaya muhtaçtır. Sonra Hazreti Müslim diyor İslam'dır ancak ülke haklarını verdi. İslam yanında her yerin yiyeceği ev ve elbiseden hükümet sorumludur. Ve İslam ilk olarak bu usulü yürürlüğe koydu. Şimdi diğer hükümetler dahi bunu kopya ediyorlar. Fakat gerekli değil. Familylere yardım ediliyor. Fakat gençlik ve yaşlılıkta yemek ve elbisenin sorumluluğu hükümet sorumlu olur. Bu usul İslam'dan önce hiçbir dinde ileri sürülmemiştir. Dünyadaki hükümetlerde sayım şu gayle oluyor ki gümrük alalım yahut askerler için öğrenelim ki ihtiyaç zamanında ne kadar genç vardır. Fakat İslami hükümette ilk sayım Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında yaptırıldı. Şu gayle ile yapıldı ki herkese yemek verelim ve elbise verelim. Gümrük almak için değil. Yahut öğrenelim ki asker için kaç genç vardır onun için değil. O sayım yalnız şu gaye için idi ki her insana yemek ve elbise verelim. Ve şüphe yoktur ki bir sayım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında dahi oldu. O zaman Müslümanların hükümet ellerine geçmediydi. Onun için onun gayesi Müslümanların sayısını öğrenmek idi.
İslami hükümet zamanında ilk olarak yapılan seçim Hz. Ömer zamanında yapıldı. Ve şu gayle yapıldı ki her insana yemek ve elbise verelim. Bu ne kadar büyük bir önemli şeydir. Dünyada emniyet sağlanabiliyor. Yalnız demek ki buna üzerinde düşüneceğiz. Her insan ona tahammül edemez. Ki ricada bulunun ve dilekçe verin, ondan sonra karar vereceğiz. Onun için İslam dedi ki yemek ve elbise herkese verilecek. Her fakir verilecek. Kime başka birisine verirse versin. Hükümetin sorumluluğudur. Mutlaka vermeli. Zengine verirse o zengine dahi verilecek. O da takva sahibi ise kendisi kullanacağına fakire verecektir onu. Hazreti Ömer zamanında ülkeler illere dönüştürüldü. 20 Hicri'de 8 ile dönüştürüldü ki kolaylık olsun. Birincisi Mekke, ikincisi Medine, üçüncüsü Şam, dördüncüsü Cezire, beşincisi Basra, 6 Kufe, 7 Mısır ve 8. Filistin. Sonra Şura Hz. Ömer zamanında kuruldu. Meclis-i Şura'da daima her iki taife yani muhacir ve ensarın üyeleri oluyordu. Ensar dahi değişik kabileler şeklindeydiler. Aus ve Hazreç. Her iki aile Meclis-i Şura'ya katılmaları gerekliydi. Bu Meclis-i Şura'da Hz. Osman, Hz. Ali, Hz. Abdurrahman bin Avf, Hz. Muaz bin Cebel, Hz. Ubay bin Kab, Hz. Zeyd bin Sabit katılırdı. Meclisin kurulmasının yolu şuydu. Bir munadi ilan ederdi. As-salatu camia. Herkes cemaat namaz için gelsin. İnsanlar toplandıkları zaman Hz. Ömer Cami Nebevi'de 2 rekat namaz kıldırırdı. Namazdan sonra minbere çıkarak hutbe verirdi. Ve ondan sonra tartışılacak konudan bahsediliyordu. Günlük işlerde bu meclisin kararları gerekli sayılıyordu. Fakat daha önemli bir mesele olduğu zaman muhacirler ve ensarların genel toplantısı olurdu ve herkesin işbirliği, fikir birliğiyle karar verilirdi. Asker amillerin görevlendirilmesi mahsul vesaire her çeşit konular vardır. Şuraya veriliyordu ve orada karar veriliyordu. Meclis-i Şura'nın iclası genellikle özel durumlarda olurdu. Bunun dışında başka bir meclis vardı. Orada günlük olarak sayım yapılıyordu. Mescid-i Nebevi'de olurdu bu. Ve yalnız muhacirler ve ashablar katılırlardı. Vilayetler ve illerden haberler geliyordu. Orada beyan ediliyordu. Ve tartışılacak bir konu olursa insanlardan fikir sorulurdu. Meclis-i Şura'nın üyeleri dışında genel vatandaşlar vilayetler ve illerin insanların fikriyle orada görevlendiriliyorlardı. Seçim yapılıyordu. Kufe, Basra ve Şam'da Hazreti Ömer bu üç vilayet emrettik. Oradaki insanlar ki adamın birisini seçsinler. Birer birisini. Onun yerinde herkesten daha fazla yetenekli olmalı. Amilleri görevlendirmek ve onlar nasıl direktif veriyordu Hazreti Ömer? Bu konuda yazılıdır. Büyük hizmetler için şura vasıtasıyla görevlendiriyorlardı. Herkes ittifak ediyordu. Seçiliyordu o zaman. Her kimin üzerinde herkes evet derse. Bazen vilayetlerden ve illerin hakimlerine emir gönderiyordu. Kimin yetenekliyse o seçerek onu bana gönderin. Onların vasıtasıyla Hazreti Ömer amil onları görevlendiriyordu. Hazreti Ömer amillerin
para fazla veriyordu ki maaş ki onlar iyi bir şekilde çalışabilsinler. Hazreti Ömer görevlilere diyordu ki unutmayınız ben sizi amir gönderdim. İmam olarak gönderdim ki insanlar sizi taklit etsinler. Müslümanların haklarını vermek. Onlara ceza vermeyiniz ki onlar küçük düşsünler. Ceza vermemelisiniz. Haklarını vermeye çalışın. Bir insana boş boşuna methetmeyin ki fitne girsinler. Onlar için kapılarınızı daima açık tutun ki kuvvetli zayıfı yemesinler. Kendinizi üstün tutmayın diğer insanların ki bu zulümdür. Amil olarak görevlendirilenden söz alınıyordu. Türkiye ata binmeyecek, ince elbise yemeyecek, kapıda bir bekçi görevlendirmeyecek, ihtiyaç sahipleri için kapılarını açık tutacak. Bu talimat bütün amiller içindi ve insanlara okunuyordu. Amilleri görevlendirdikten sonra onların mallara bakılıyordu. Eğer malların durumu fazla olsa aşırı derecede teselli veremezse ona ceza verilirdi ve fazla mal Betül Mal'a gönderilirdi. Amillere emir verilirdi. Hac zamanında lazimen gelsinler. Orada bir adalet olurdu. Orada hiçbir insan amilden şikayetçi olursa hemen izale edilirdi. Amillerin şikayetleri olurdu. Onları araştırmak için bir görev vardı. Büyük eshablar vardı. Onları araştırmak için giderlerdi. Ve eğer şikayet doğru olursa amillere ceza veriliyordu. Amillerin şikayeti konusunda Hazreti Ömer'in tavrından bahsederek Hazreti Müslim yazıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın olayıdır. Kufe'nin insanları çok bağlı idiler, isyancı. Ve valilere aleyhinde şikayet ediyorlardı. Filan kazi şeride filanda şu eksiklik var, filanda şu eksiklik var. Hazreti Ömer onların şikayetlerine göre valileri değiştirirdi. Ve başka bir valiyi görevlendirirdi. Bazı kimseler dediler ki Hazreti Ömer'e bu iyi değil bu yol. Bunlar şikayet etmeye devam edecekler. Sık sık bunu valileri değiştirmeyin. Hazreti Ömer dedi ki ben onları değiştirmeye devam edeceğim. Sonunda Küfe'dekiler yorulsunlar. Aynı şekilde belli bir zamana kadar onlar tarafından şikayetler geldi. Hazreti Ömer dedi ki ben şimdi Küfelere öyle birisini göndereceğim ki onları düzeltecek. 19 yaşındaki bir genç bir valiydi. Hazreti Ömer onu gönderdi onları düzeltmek için. 19 yaşındaki bir genç Abdurrahman bin Abi Leyla adı idi. Kufeliler öğrendiler. 19 yaşındaki bir genç onlara vali olarak geliyor. Dediler ki gel bununla alay edelim. Onlar zaten yaramaz idiler. 70-80 yaşındaki 90 yaşındakileri topladılar ve karar verdiler ki onlarla birlikte şehirdeki bütün insanlar bilerek Abdurrahman'ı istikbal için gitsinler ve onu bindirsinler. Sizin yaşınız ne kadardır? O cevap verince herkes gülsün, alay etsin. Bu çocuk geldi, oğlan. Buna göre şehirden 3'üne 5 kilometre dışarı çıktılar istikbal için. Diğer taraftan eşek üzerinde Abdurrahman bin Abi Leyla dahi geldi. Kufa'nın bütün insanlar saf halindeydiler. İlk safta yaşlı ledirlerin safı idi. Abdurrahman yaklaşınca onlar sordular. Siz bizi vali misiniz? Abdurrahman sizin adınız mıdır? Dedi ki evet. Onlar çok yaşlı birisi ilerledi. Ve dedi ki efendim sizin yaşınız? Abdurrahman dedi ki benim ömrüm, benim yaşım şundan tahmin et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Usama bin Zeyd'i 10 bin eshabların lideri gönderdi. Ebu Bakır ve Ömer onların içindeydiler.
O zaman Sami bin Zeyd'in yaşı ne kadar ise ondan benim yaşım bir sene daha fazladır. Bunu diller dinlemez. Onlar korktular. Hepsi geri çekildiler. Hem utandılar ve birbirine dediler ki bu oğlan burada kaldığı zaman hiç kimse konuşmasın. Yoksa bu çok ceza verecek. Sonra uzun zaman orada valilik yaptı. Ve Kufe'dekiler orada konuşamıyorlardı onun önünde. Sonra muhassıl nizamı Hazreti Ömer Irak ve Şam'ın zaferlerinden sonra malları geri verildi. Kralların elde ettikleri emretti Hazreti Ömer Mehmet'in Arap ahalisi şimdi yayıldılar. Ziraat yapmayacaklar. Faydası şuydu. Ziraat için yerli insanların tecrübesi Arabistan onu bilmiyorlardı. Her bölgenin ziraatının kendi yolu var. Onun için emir şuydu ki dışarıdakiler ziraat etmeyecekler. Ziraat yerliler yapacaklar. Hırac önce bunlardan zorla alınıyordu. Hazreti Ömer onun yasalarını çıkardı ve hırac gümrüğünü elde etmek için bir yol çıkardı ve yeni termimler yaptı. Zimmilere çok bakıyordu. Hıracı elde etmek için sorardı. Bir insana aşırılık yapıldı mı? Zimmilerden Parsi ve Hristiyan idiler. Onlardan düşünce sorardı ve onların düşüncesine riayet ederdi. Ziraatın ilerlemesi için Hazreti Ömer dedi ki her kim bu tarlaları sürerse onun mülkiyeti olacak. 3 sene kondu. Nehirler akıtıldı. Lama şebekesi kuruldu. Bu aradaki ziraat ilerlesin. Bu iş idi. Daha Hazreti Ömer'in zikri devam ediyor. İnşallah daha sonra da beyan edilecek. Bir ilan yapmak istiyorum. O da şu ki Ahmediye Encyclopedia bir hazırlanmıştır. Bugün onu yürürlüğe koyacağız. Şoba Ahmediye Arşiv ve Research Center bunu yaptı. Belli bir müddet sonra onlar işe başlattılar. Allah-u Teala'nın lütfuyla şimdi website cemaat üyeleri için online veriliyor. Ona ulaşmak www.ahmedipedia.org olacak. Orada malzeme açılacak kapı ve sade bir şekilde kullanılmak için sade tutulmuştur. Cemaat kitapları, kişiler, olaylar, inançlar bakımından temel bilgiler verilmiştir orada. Website, medya ve cemaat gazetelerinin linkleri dahi veriliyor ki detaylılar oradan bilgi edinebilirsin. Bu linklerin faydası şu olacak. Ahmediye cemaatinin diğer website'lere dahi sarifler oraya dahi gidebilecekler. Ve bütün gazeteler ve dergilerden istifade edebilecekler. Dünyada yayılmış olan abab için birçok faydalı bilgi vardır. Onlar kayda geçmemiştir. Ahmedipedia'da da bir option contribute adıyla verilmiştir. Orada hangi konu olursa olsun kendi bilgilerini ileri sürebilirler. Bu değil ki kendiler versinler. Onlar yöneticilere gönderecekler. Gönderme konusunda araştırdıktan sonra o koyulacak. Böylece bu website bütün cemaatin işiyle cari olan bir proje olacak. Ve inşallah Teala her Ahmedi için faydalı olacaktır. Eğer birisi bir madde bulamazsa bir konuda Ahmedipedia ile irtibata geçebilir. Ve daha sonra onlar website'te maddeyi verecekler.
talep edilen. Sonra diyor ki eğer bütün bilgiler tasdik edilerek verildi fakat eğer bir insan biliyorsa ki temel ters olursa böyle deliller bize versin ki daha sonra araştırdıktan sonra biz onu koruyabilelim ve düzeltebilelim. Bu web site'in hazırlıkları için bütün teknikel merhaleler merkezi şube IT'de yapılmıştır ve çok çaba sarf etti IT. Onların müstakil ameli dışında gönüllüler dahi vardır. Archive'in murabbileri ve gönüllüler çok çaba sarf ettiler. Ve maddeleri ve diğer tercümeleri onları uploading bütün işlerde çok çaba sarf ettiler çalışanlar. Website için Allah-u Teala hepsine en iyi mükafat versin. Ve Cuma namazından sonra inşallah ben onu bugün yürürlüğe koyacağım. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر